Ginjaw hkai rem magam dap a masing hte rau, Maisakpa kaw galaw nga ai majap hkai sun hta, bungli shang masha n law ai majaw yak hkak nga ma ai re. Majap hkai sun galaw ai hpang wa ai gaw, jarit mayan hkan na hpyen yen mungshawa ni tam lu tam sha yak hkak wa ai majaw, magam bungli lu mungshawa ni shang gumhpraw tam la lu na matu hte, lamu sun ni law malawng mung dawm mat wa sai re majaw, lamu sun malai galaw ai re lam, majap hkai sun hpe lani mi hta lahkawng lang hkai na, lahkawng lang di na re hte, majap ni hpe Miwa mung de du shalai nga ai lam na chye lu ai. Hkai sun galaw ai hta madung gaw hka grau ra ahkyak ai hte, ndai ginra hta majap hkai ai lam hpe htung manu ai hku mu maja ai lam, majap hkai hpang wa ai kaw na di la lu ai aten du hkra, gara hku gawn lajang ra nga ai lam hpe hkai sun bungli ningbaw Ndat Lagrang tsun ai. Ndai majap sun nnan hpang ai kaw na ngu ai gaw, ndai hku rai nga, ndai gaw shawt nna, dik bai galaw, plastic kaput, kata de hka pai bai bang ya re hku nga, hka pai bai bang ya, na hkai re hku nga, hkai ai hpang namhpun bai bang, namhpun bang ai hpang, ndai latung sat tsi ngu ai ndai ntsa lam de lai mi gat ya, re na me, namhpun kalang bai bang na, namhpun gaw hkawng lang bang ai ga rai nga, hkawng lang bang ai hpang e, ndai tsing bai magang ya, re kaw na ya si bai si, si kaw na bai di re ga rai nga, ya si gaw, dai myin ai shawng di i, myin ai, myin hkyeng ai shawng di na me, grai myin sham mat sai, ndai myin sham ai ni hpe shawng di, ndai di ngut jang she, ndai loi myit mang mang re nau nmi shi ai salawng ni hpe bai di, na e, ndai salawng ai di ngut sai nga jang, ndai achit bai di jang gaw, ndai ya na si ai atuk gaw ngut sai ga re. Ya aten hkai da ai majap sun eka 100 jan rai sai hte, eka mi hta majap bawng 14000 jan hkai da ai re lam mung chye lu ai. Ya na zawn majap hkai sun galaw ai gaw, ginjaw ginra hta shawng nnan lang rai nna, lai wa sai 2020 ning January shata kaw nna, hkai hpang nna, 2021 ning April shata kaw nna, majap ni hpe ding nga sai re. COVID-19 aten ladaw re majaw, mungshawa ni lai wa lai sa grai yak hkak nga ai hte, bungli shang masha ni grai tam yak hkak wa ai lam, mung masa ni n ngwi n pyaw ai majaw, bungli shang masha ni n law nna, bungli galaw masan n sa ai hte, ya yang hkai sun hta bungli shang masha hpe, bungli shang shabrai hku nna, shani hkatum hku jaw ai hte, di la lu ai majap hpe shan nna kyin hku manu jaw ai re lam, hkai sun kaw bungli galaw nga ai mung masha langai ya na zawn tsun ai. Kyin mi kaw gaw gyaw 4 ta, kyin 100 jang gaw, 40000 ang na rai nga, tim gai n lu ni gaw 50 jaw na gaw nga la. Kyin 130 rai jang gaw, 60 jaw na ma nga. Ya na zawn lamu sun a malai majap ni hpe hkai ai lam gaw, mungshawa ni a matu grau nna shang gumhpraw lu tam la, hpaji ni jat la lu na hte, majap hkai ai lam hte seng nna hkai sun bungli ningbaw ya na zawn hpaji jaw n-gun jaw ga tsun ai. Mung masha ni hpe hpaji jaw mayu ai lam gaw ndai hku re ai. Hkai sha yang gaw kaja ai. Rai timung, anhte ndai kaw bungli sa ni wa n kau mi gaw ngai tsun ai i, anhte bungli ningbaw ni tsun ai le. Atsawm galaw mu, anhte gaw gumhpraw tam ai hku sha n mai sawn ai. Hpaji la hku ma sawn ra ai, ngu le i. Htawm e hpang e anhte ginra hte, mung masa, hpyen masa ma ma pyaw na, bai wa ahkying aten hta, anhte mi mung ndai hku mai hkai sha ai, mai galaw sha ai, mabyin ni re, bungli ni re, ngu na ngai gaw dai hku mu mada. Ndai zawn majap hkai sun galaw ai gaw, mungshawa ni hpe kasi kaja madun ai hte aten kadun laman hta shang gumhpraw lu ai magam bungli re majaw, mungshawa ni hku nna hkai sha ging ai hpaji la ging ai magam bungli re hpe shi sawk seng ra tang madun da ai.